Hace unos días cumplió 80 años Jim Morrison. Hablamos del líder y vocalista de The Doors, que cobijado en la poesía y lo espiritual y la experimentación, pasó a la historia como uno de los íconos definitivos de la contracultura estadounidense de los años 60. Sus breves 6 años de fama sobre los escenarios junto a aquella banda ineludible de rock psicodélico fueron suficientes para transformarlo en mito y verlo desplegar una combinación de voracidad literaria, filosófica y artística hasta entonces excepcional en la música, sin dudas potenciada por los excesos de su entorno y los suyos propios. Nacido en la cálida península de Florida el 8 de diciembre de 1943, hijo de un capitán de la Armada, James Douglas Morrison, como lo llamaron sus padres, saltó de ciudad en ciudad y de escuela en escuela durante toda su infancia y adolescencia. Aquel volátil estilo de vida familiar moldeó a este joven inocente, muchas veces tímido y de notable inteligencia, que prefería recluirse en sus amados poetas malditos, aquellos franceses bohemios que le marcaron el sendero. Así Baudelaire, Rimbaud, Verlaine dieron paso a la politizada generación beat de los años de posguerra con textos de Jacques Cousteau y Allen Ginsberg, y más tarde a los exploradores de lo existencial como Kafka, Albert Camus y Céline. Un cóctel de influencias coronado por su fascinación por el pensador alemán Nietzsche, un incatalogable del que se quedaría con su propia interpretación sobre el nihilismo y el sentido o no de las cosas. Instalado en Los Ángeles y entrando en sus 20 años, Morrison sobrevivía en las terrazas de conocidos y conocidas y apuntalaba su pluma mientras estudiaba cine y teatro en la universidad, ya perfilando sus impulsos por unir distintas formas de expresión artística y convertirlas en un acto chamánico, liberador y hedonista en medio de un Estados Unidos que despachaba chicos a pelear en Vietnam y que veía en crisis la leyenda del sueño americano. Pero casi como por casualidad, por accidente, y aunque el destino parecía depararle un lugar entre lo más destacado de la poesía o detrás de cámaras en un nuevo Hollywood, decidió volcar todas sus inquietudes en la música cuando en julio de 1965 conoció a Ray Manzarek, otro alumno de la Universidad de California, en las playas de Venice. Pocos meses más tarde, el mundo pasaría a conocerlos como el cantante y el tecladista de la incipiente banda que formaron con el baterista John Densmore y el guitarrista Robbie Krieger, el último en sumarse a la agrupación. Bautizada The Doors en honor al ensayo autobiográfico Las Puertas de la Percepción, mejor conocido como El profundo viaje de ácido lisérgico de Aldous Huxley, la esencia sonora y lírica del cuarteto se resumía en la propia cita de William Blake, que había inspirado al autor inglés. Si las puertas de la percepción están depuradas, todo aparecería ante el hombre tal cual es, infinito. Con una voz poco entrenada, pero que honraba a su admirado Elvis, Morrison cantaba sobre la depravación, la desesperanza y el pesimismo, aunque siempre dejando entrever dosis de sensualidad y romanticismo y el deseo por la libertad y una vida mejor que proclamaban los movimientos antisistemas de sus tiempos. Desde ese momento fue él, con un micrófono delante, uno de esos poetas malditos que inculcaron la curiosidad por hurgar en los rincones sombríos del alma y a responder frente a esa oscuridad sin mensajes edulcorados, materializada en el repertorio de álbumes obligatorios de The Doors, como justamente su álbum debut de 1967, Strange Days, de 1967 también, y LA Woman, de 1971. De todos modos, ese mismo semblante intelectual y complejo que lo distinguía entre la gran mayoría de los frontman, corría paralelamente a la encarnación del arquetipo de estrella de rock, que lo llevó también a incursionar abusivamente en las drogas y el alcohol, a lanzar frases ácidas frente a la prensa y a la comisaría en medio de al menos un par de shows. A veces elegía mirar más a sus compañeros de banda que a su público, pero siempre entraba en una especie de trance y ofrecía performances llenas de saltos, contorsiones, sex appeal y provocación. Forma y contenido coincidían desde distintos aspectos en el desenfreno y la rebeldía que también impactó en una juventud siempre sedienta de ídolos. Y en este caso, era uno que más allá de su génesis, como un incomprendido en busca de alcanzar la verdad a través de las palabras, supo hacer convivir su ego
con la entrega en función de un proyecto que le dio a su poesía un nuevo y mejorado sentido. Morrison se consumió en su propia ley y murió en París por causas que todavía se debaten el 3 de julio de 1971. Tenía solamente 27 años, esa cifra infame que lo conecta con otros talentos que partieron mucho antes de lo esperado, aunque sin dejar su marca insoslayable en la historia de la música, aunque no sin dejar su marca insoslayable en la historia de la música y la cultura. Al fin y al cabo, y quizás sin suponer que aún hoy las personas se acercarían a dejarle flores en su tumba, alguna vez Morrison escribió: «Soy el rey lagarto, puedo hacer lo que sea».